Have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning let's take our time. Everybody needs a break, like sometimes. Wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, we know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. I gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the... Teman, saya lagi mau sarapan. Nah, saya udah niat mau sarapan, enak dengarnya. Tiba-tiba kedengaran yang aneh di ruangan sang burung berdua. Entah apa yang terjadi, apa makanannya pada dilemparin atau dibuangin. Oh no! Seperti monyet, benar-benar nyebelin. Entah apa itu, saya mau lihat apa yang mereka lakukan ya, sebelum saya santap sarapan saya. Soalnya kedengarannya aneh begitu, ya perasaan nih. Makan ya, makan beneran atau kamu buang-buang? Beneran sayang. Pinter. Pinter dia. Makanlah. Jangan buang-buang ya coy. Kamu juga makan ya, jangan aneh-aneh. Setuju? Setuju? Kamu juga setuju? Oke? Oke. Kirain tuh mereka keluar satunya sering kejar-kejaran atau sering lempar makanan. Itu beneran loh. Lempar makanan. Apalagi si abu-abu dia kalau lagi itu kalau majikan belinya itu biji mataharinya yang kecil yang nggak bisa dimakan, nggak ada isinya, itu nggak dimakan. Barusan saya taruh dia udah lempar, wow, dia lempar dia bakalan makan. Sama yang satunya juga kayak gitu. Itu begitu tuh kayak otaknya itu jalan banget. Gitu. Dibilangnya burung, jalan. Tapi mereka tuh jalan otaknya. Nih, itu kebetulan itu gede-gede dia, isinya gede-gede juga. Makanya mereka menikmati, nggak kena buang. Biasanya itu lantai udah, baru dibersihin tuh lantai sudah pure gitu. Oh no! Teman-teman semua sarapan teman-teman ya. Saya mau ngomong. Ini apa namanya, ada acar yang kemarin ini nggak ada apa-apanya, cuman timun. Ini majikan yang bawa yang kemarin dari apa namanya, dari makan dengan teman-temannya. Makan aja pakai tangan, kayak nyambung kan, makan susu, roti, acar.
Pokoknya daripada rusak kayak makan. Saya nggak pakai gitu, nggak pakai apa, saya merendangin pakai ini. Sleeping on a Sunday with nobody's waiting on a call. And if we want a sunray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world turn on a Sunday when nobody's waiting? Within, here we go, but somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow, a drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above? I just need one. Nah teman-teman, video saya yang tadi dengan yang ini yang saya upload, saya buatnya 1 hari ya. Saya ini itu baru saya buat ini. Saya potongnya. Kemarin nyuci sepatu anak-anak, soalnya ini mereka mau pergi berlibur, mau bawa sepatu ini. Jadi saya cuci kemarin, saya mau jemur ke depan, mataharinya bagus. Belum ada, bentar lagi terus saya taruh. Di sini paling bagus mataharinya, biar cepat kering teman-teman ya. Ini nanti lap lagi. Punya sisa 1, punya Sarah 2. Biar kering cepat. Nah teman-teman, saya akan menyiapkan sarapan buah-buahan buat anak majikan saya. Ini udah ada strawberry sama blackberry. Strawberry sama blackberry. Jadi saya siapin ini buat mereka.
Ini harus benar-benar rata. Karena mereka itu yang satunya suka protes. Kok punya aku sedikit, kok punya dia banyak, gitu. Jadi yang satunya agak sedikit banyak makan, tukar-tukaran. Satunya ini harus di, kalau ada yang dikompetisinya itu protes juga. Dia bakal protes, punya aku kok ada yang rusak. Memang si kakaknya itu suka ngapain adiknya sebenarnya lebih sabar. Kalau yang satunya pemarah luar biasa, tapi baik gitu. Dua-duanya baik. Gitu lah. Abunya saya dari luar. Sorry. Saya dari luar teman-teman, jadi abunya itu perasaan saya pakai masker tadi ya. Bisa itu abunya Tapi bohong. Nggak bisa sama abu itu benar-benar alergi banget. Langsung begini. Diatur. Ini juga dihitung. People still make mistakes. It isn't perfection. What is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the Jadi rain. inilah dia sudah dipersiapkan. Jadi ini harus rata baginya, hitungannya berapa ya teman-teman, harus rata. Jadi jangan terlihat yang satunya ini, biar jangan ada iri hati karena mereka tuh begitu. Tinggal tunggu mereka bangun baru saya kasih. Jadi teman-teman, yang video saya kedua ini, dalam satu hari saya bikin video ini, jangan lupa di subscribe bagi teman-teman yang belum subscribe, like dan komen, saya punya channel. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Dadah, God bless you. To prove that this is my life, I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life, catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile. Walk in the lines, fine.